Sang chang lau. Tingwang ne pelui hang benai pa hingde hang pei gai ndibe luigum ze, ’mpeumi ze ’mpeumi lui lungpung ra, ’mpuimi ze ’mpuimi lui lungpung ra lei. Mi napoine ze mi napoine lui lungpung ra, rehang heleume zaine du pa kezei zene lung ra. Kechîngme zaine du kechîngme ’nsim benai kechîngme hezai ne lung lau. Samkie pa senabe, chirunne mak ze Tingwang ne nang tingna hang pei gai ndibe pungchi lu lau. Nangnui nang zat hang dam gai beibe, ngai se lau zai sau se lau. Samkie pa tesetbe. Chidane anui pui gai ding ne rangbe gum lei. Mi gu tingna benai mi ze chuncha ze tâtewbe leine anui peu Tingwang ne tew lei. Samkie pa sekuibe. Ziemmena pum lui a ’ncham ka mak lei, kedime du bam, kecheime du bam. Zai peluime du lamui, pelui siame du lamui lei. Chidu aipau kibe hezai benai, kibe lui lungpungme leine du â ziemmena kesang benai Tingwang luntewme kacheu lei. Zai tingpungchî makme chu mi lui lung chang mak kau, kau ne lui lungpung kau ze piak lei. Aibe ramme kau ne champat lau zaine â, mi ranchi benai kaningchingme ne mak lei, kane hingde du hing makbe, nei makbe, ki kaningbe zai mi karunne mi du reheichibe sui kam lei. Samkie pa kereube. Kibe ramme leine, ziemmena chu kaketeibe runne mak ze, mi lui lung ne pung ne ra ra ka tingna ge rang lei. Samkie kereu ke, ziemmena mui gene samsa, ’nzei bam le se du, peling tew makme benai pelung kesiame du â Tingwang hung mak se lei. Samkie kereu kena. Chipau ziene anui pui gai na, daram kechâm châmbe se du peu sa mak lei. ’Ngkau la zaine â kedeirei ge tingna kechâm châmbe, pezat kechâm châmbe leine kedeirei kandambe peu Tingwang ne ’ndam gai kam kau lei. Sa pat mi da, samsang du, rasam du chine, mi dage seiwang, chiwang mi da, diga, mai ra kam mak lo leine, mai nsang mi du tew da ra du, lang a de bei ze, tewchu di me kelua, da, ntua lu ntua bei da, ku lu peu du kelo chang da, zai ngau i de pat da, kahelibe, kaheleibe du wang de lei. Kahelei leibe zene, meram sie tew tat tibe du rang rang mak lei. Mai nggui wangbe ge, kaheli, heleibe, cheube, hezai ram ze china, mi gu changes sa bam ra kau. Climate, ta ting na, tepui ting, tum ting che gum ze. Mai ne ram kelo ne, te ne hang ze, nda lui leine kelu kip lui lei tau da ta ne. Bilung kaheleibe kantipbe, peranchibe kai dege, unity kai dege, mai kelu ki lei ze, na ram name. Ni mak cham leu lei ze, na ram chin mak gu na mai tew kam ze, chau nang bai ze, mi nrang ai la da, mi program lei tew da da, chigum ze. Mai nggui wang ram lei ze, ram kelua ga da mai, zikum da kum ta kai bene, program kelua ko pei benai. Nam kat ge, mai kat na bam da lei. Lungria ku la na circle ne mi ze te za sai, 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 sai ko chi ki ne la. Ye ko na te de circle la ka de, chi ja de. Chi na mo za ka de se lo mo le ye. Ze ba Lungria bo ne, Lungmang Lungria ka te ra. Movement gu, alus lu ai da hera ka pe di ta kai gu foundation day. Ase ra gu foundation day gu golden jubilee. Hera ka ku pe pe. I, wan tingkum ge lei ze, Tingwang name peirei ge lei ze, COVID-19 gu ne, anui dage communication pelane gap hang ze bam de lei. Sedu, Tingwang a, Pehî ’nsangne ge, kemuibe hî ge du, kebabe hî ge du, zaine tew ze sak ze, tâtew ze sap ze ’ntau ze, tingchie dia ze pu ze bam se du. Pebâm peram kechâmbe ge, pa tâtew, pe gu office ge zai, ’nggeuki nam ’nggeuki rua ze tat ze bam ge du. Anui dage, kam ze namai ra hangge Tingwang a pei mak pei. Zaine perarip ge kedeiperei gene kesia kare ze nang wang bam se du. Tingwang a, anui dage, kerie yibe peu tang beibe ziegene, naikum tingkum i ne ze, namai hî, wang dai ra hang du Tingwang ne pei bei de lei, Tingwang ze tuâ de lei. Ge, anui pui ne tâtew ze bam ne se du, pa ze hera chang dibe ziegene, hera na, kedeiperei ge Zeliangrongme je ’nsi ra hangge langkeu du mai ge, pechu ku lei se lei. Kane haipui ra ni ga di lene, ting hangge, pei si ri lau ze, anui pui ne, kie dai beibe ziegene, namai anui pui gu hingnam gene, namai kum 2021 tingkum rehei, tat wang dai lu ze du, pa ne ’nsi hang ze, anui dage kum 15 ’nsi ai si dai ze, pa 1993 tingkum ge, haipui ra ni ga di ne, anui Zeliangrongme je, pedei peram sau ze, pa, pepeu ki lam wang dai di lei. Pau ziegene, haipui ra ni ga di lene, haipui ra ni ga di le ze, rapui ne kû tat dai ze, pe dage, rezie pei tingpui mâ lei zai na, anui namai Zeliangrong Herakame hangge, rehei kena mang ge lei ze, mi keneibe du tew la zai, mi sa, sap ze sa ze, tew ze tat ra hangge du pehî ga de lei, seube ze anui ngau pat de lei, michu gu sam ra ge. Zai Tingwang hingde ka'nchibe gene lei ze, Tingwang ne ’nggia ta di zai na, kedeirei ga du lei, seube ze bam lei. Chuna kedeirei ze kandam lau di zai na, Tingwang ne pesui kam di de lei. Tingwang ne tew ’ngga ra du, zai tew ’mbing ra, tew chai ra du, pe dage la kam lei, ’ndi ka'nchibe rang du ze. Tingwang dagene mâ pelane anui chimi ra de lei. Daze kedeirei ga rabe ge, kedeirei bam ra teleu kedaibe gu hingde, sap rabe bau ze chau lau di zai na. Anui Zeliangrong, Herakame bau, Herakanlume bau, kecham se du peranchime bau, pelingtewme bau, chang ra hangge, anui Tingwang ne hingde ka'nchibe gene, pakenabe ge rang kedaibe ge, Tingwang ziemmena chu ’nggia zu gene, peluigum ze ’ndam gai lei be anui ’nda kechîng raha gene du chi de lei. Anui pui peume ne rangkeu ze bambe ge, anui paupaime ne rangkeu ze bambe ge, Tingwang kiria, zai Tingwang gu zairia lei ze hingde ge raw gu kai ze bam lei. Anui paupaime ne, anui pupeume ne, anui â Tingwang na lei zai Hera teibak, sam kesiabe lam gene anui dage keteikeube bam lei. Hera gu teibak, Hera gu pe na chang dibe ziegene, mipui mipeume ne miname je lak neibe lua, zaine ngiamai neibe lua, zaine mâ yibe tew neibe lua ge, mipui mipeume ne misuitew ze bam gum ze, Tingwang ne anui ziemmename dage pesuitew ze bam lei. Hingde, zai, naikum ne wang dai ze, naikum mu aige tat kaime bau ne, sai kedaibe ge, ningnui ne pe gu sessionme gu, dime gu, OBme gu, aige sam debe ze, tew ra lei seube ze du, ningnui suibe ze du, hingde, zaine, aipau, naikum â raha ’ntua bi ra, naikum â ’mpin bi ra peria di, tewbe ze du hingde, zaine, naikum â, nairam ’mpoimename, neimik pa ’mpei seu mei, neimik keu ’mpei seu mei, helu zam bi ra hangge teleu lei seube ze du hingde, chigum ze hingde, hingde leine ge, anui samding chi ra hangge, anui dage pawang ze lak bam de lei. Pawang ze bam se du, anui gumme kahangabe kau, zaine mi kuâ kangge keu kalakbe kau, hekuâ peu makbe kau, pe ka runne heguang, pe ka runne tewduibe, pe ka runne chibe peu, chibe pui, lungning pung lu ze wang makme dagene, anui hingde ze kai ai de lei, zai chipau puipeu cham de ra hangge, chipau puipeu tew ’ngga ra hangge, anui kakellumbe ’nri ra kanang de lei. Zai namai aige nai ramme, mui kat tew lu ze penam ’nchâ peluage, rangleuki peluage, puipeume ne kesabe kang, kerangbe kang ge penui ne tewbeibe ziegene lungbe nam gumbe ge, ’nzinai danai ge ’ndi pau ngaime ne, ’ngkau tew rang ai mei, ’ngkau penui dage rang tuai nibe ze penua penua ge tewtatbe benai tewtat makbe, anui report tu office gene rang aibe bam ziegene, aize du, anui Tingwang name chang di zai na zai, Tingwang gu hingde kuâ kangge bamme bau chang di zai na, aipau ze du, anui tew ra changbe ziegene. Ka, isi sang lei, mai, anui Kapilong lia ge, kum sang ne de, hingde de, hingde kibe, anui du. Benai teusakbe leine ge, leine ge Tingwang, peling chi lau. Chine nang pum chi gu lei. Kedeirei kau nang chu, kedeirei kau nang chu nsa. Agu, zeu ne lung ra, nang rasam ga dai mak ra hang leu rau lau. Lungzeu ne tew ra hang se i lau. Kangngambe bam lau nang, nang lui i ra hangge. Mâ kaningbe ge kaningchingbe pat lei, sedu kaningchingbe kena lamui rei lei. Yibe ningching ge tingna gum de. Mui lei. Misobe bam ziene kelo lu ge, ai kia ke zene, tewsang makbe, tew makbe, kau rang wang de chi da da, na kia ke ge ning da da. Hega ngi, hega ngi de pa tingkum ge na rangbe ngi lei. Hega ngi pe kia, mipau karbabe, hega i rang du rang kau. Hega ngi a pa tingkum kakenuibe ngi lei. Mimi ge du hega ngi ngauchang lume leine pa tingkum ge, mi tâ teiwangbe leine teikuak zai teiwang lu de lei ze kanang lei. Zai anui peu Tingwang gu hega ngau de lei ze misui milung wangchang ze bam kam lei. Chipau ziene hega ngi railangbe mak be mai kakellumbe mai ge Tingwang puâ peize bam lei. Misui yi ze Tingwang ziegene mi kela peikeube du Tingwang puâ lei. Chige mak ze mi cham nam ram ga hena ka. Chi nei ze sui ma lei du, chi pa kam da. Kelak i nei ze tew ma, kelak tui kam ze da. Limnam ne sa hera ka man ta lei. Leisi ge chi pa lei ma zau ne sak zau de mi di, zau ne se mi de da. I ramme ne mi du ngua de, siabe ’mpu ngua be bi ra anui de kansa da, kelak i na da, ga ma du ning reu ma, mi ki du le ning reu ma ka da, tew tew sak zau de chi ne, mi mui yang ne tew tew de chai. Hena lei ze zau sak zau de chai. Chi bam lu chi mak kau kam la lei. Chi nei ze pei lu ma, hera kam poiname hena ka, hena kak gene, kechi du pa kam da. Anui du sa kansiame, kum chang na chang dai kedeirei gau de chi lei. Kum chang na chang mak kelung ge, mi ra lau ne, lu lu pat tew lu, mi bui zai, mi zua de, temi bam lau. Sa de, kesang sang chang dau ra ne, kum chang na dau ra du. Chai lia pie mi turi gau gum bam hang da. Kum chang na de kai kat chang da da di na ni. Nso kam ra lei. Pakana be. Nanik tu kelum ramme a paikiang a hangkat makchai, hangchum makchai, hangmengeu. Mechin tew mak ze kelum ra lei. Heleu tewwang, mechum zai, railangbe ge, teziebi, tewbi, kelo bibi ra lei. Nanik, a kelum. Ram ze bambe pung kak ke du, keda kedabe country gene, keda kedabe state gene, rarit kechambe COVID-19 coronavirus lei ze, pelak pelakme ne mi sei kam lak dibe ziemmena herana kube misongga ze chai di de lei. Chai dibe ziegene, anui kakge nzi kum da kum ge communication gap, problem, keda kedabe gu palaina Manipur lang ze kanrabe ze nda ze bam ziegene anui kat kakge nting ze, tew sa ra du, zaine chai tew ra du, kat kat dage helak ze mâ kibe sa ra neu ra du, hungsang ze bam lei. Sedu, Tingwang ne nggiabe ziegene anui NC dei ge, Dima Hasao ge, Assam ge bambe bau, zai Manipur ge, Nagaland ge bambe bau dage ra ka ka'nchimbe dagane, kahereube du ndai ma, zai Tingwang ne, anui ta ra bam leine ge teleu nchi rai bei, anui saibe bam leine ge pa ne tew nchi bei, anui chu miki ge nguang chang dai bei, nai kum tingkum i ne zat tewwang dai ra hangge, 2021, namai keriekeu gene, kerukeu, namai hezie 16, chuna ne ram, ge nam punggo ram ka ka'nchibe ge, anui ntau rua ra ngau lube ze du, chau gu hingnam, chau gu tuai ne lau di zai na, haipui ra ni ga de ne, rang ze, aname nung gau, ningnui a, zai geu lua ze, hereu ta du de lei, herei tew ze, hereu ta du de lei, kane, heleu, lim, hera leu, hera lim tew ze, hera ze tua ze bam gu lei ze, rang ai ndiak nibe ze. Peting lai sang ne ge Tingwang tâtew ze Tingwang gu rezie tei ze anui bam bei ziegene, namai Tingwang bipui du na ram mai a ra kak kedi ze ti rabe benai, kat kat kakge, mi chu zu ngau aibe, zai, mi tingna tew lei ze, tingna zai bei ze, peram name, mi du kakellumbe gu rezie tew mak ze, tingku pau tuai gene, haimena i ze bam lei, zai, tatkeu, tatkeu, tatkeu dege, hangkat gu suna, hangna i, hangna suna, hangchum i lei ze, rasam ne seu lei. Chipau gum ze. Ram me lung ke. Nge tu ze bam ne, aige, de ko me, te do na, i sam la ka ra, re da. Tingwang ziemmena chu ’nggia zube ziegene, pelui gum ze ’ndam gai leibe anui ’nda bechîng ra hagene du chîng de lei. Chirunne mak ze ’nggia zube ne ziemmena chu pa hingde pei gai lei. Pa hingde ze pe dage wangchang gai ra hang ’mpui pei gai de lei. Zai ne tat da, kechîngme zai, zai ne tat ra lau da, kaleu heram chi ze zai ne tat ra lau da, pau ziegene, anui se yibe ziegene, chî lu ze, anui chî mak ze bam da lei ze, Hera Tingwang ne, kanggiabe ziegene, anui pau paime ne lu, anui Zeliangrongme, pau hangge, hingde hangge, heguang sap ra hangge, ’nding gai bam lei da. Zie du lei ze pei de da, zie ne chang de lei, zie pau mie lung du lei pei de da, lei ngi lung da sam lei ze, seu kam la da, heleu ze chî lei la lau, kane penui ze, ’mpeumi ze ne prai pa di ziegene, pa chu ra ne hingde pei bei ze ta lei ne pum ba lei lau da, hingde lei chî lau da, pau ziegene pa prai pa di bei di pei bei ziegene lau da, dai ne haipau zat nang du kadai bei, haipau. I di so da ka kelome bam, teleu rabe, ne ram bau tew ku, kie du kie de lau da, kaleu sa pau de, nangnui bau, tew ku la mei ga mei, ne rai lu ze, tew mak du lei de, aimena, ze ne rai ke ni pa ze, tew ngam kam rangge, rang de sie lau, tew mak mak hangge ne du ze rang mai da. Ne ze hangsam ne sa de ga, mi ki lung ge kakellum bam tew lei, da su ge tew a lei, kacheube lei ze hangsam a. Meram che kali lei, zai, mipui tewme, kerei ki kang tew ze bamme, mi ra se cham bau Christian bau lei ze. Penui si du tew pat pat tew gu gu lei ze ki lei bam gu, kale su du. Ki lung ge kakellum bam tew le du. Nda, Britishme ne, aipau za nang nai, aipui ga zene du, tewbe ting ge. Da so zo pat, dau lak kai bamme lu ge. Takai ni ne kelum ki lei kai lak ti lei bam da. Hangsam a, tenei dege sak lu de ku lei bam da. Nkeu lei ze nkim na ke kelum ki lei ze tat lak ku lei bam da. Nkim mai bu nang sa me ni ka mi lung ki gu lei mak ka ze ze tat ku lei bam da. Kalu lei ze ga, kesa kerang ni be nam da. Gum ram ba, nang ni ram ba, tew tew mak ba lu ku lu ba. Na ze di ram ne, tewme bam zai ne du. Anui ze, Hera dage nsang lakbe. Anui tew mak ra, mi ki ge kelum dege, tingku kau ne kelum lu mei, tew dege, hangkat ki kelum, dau lei kai bi, duipia lei kai bi, terau dui kai, dau ai lu ze, hangkat ki lei kelum de, se kelum ngau lu da. Sia ma dau lu ka ba, sia mi ki ga, ne ka'nchibe, peling, wangsang lakbe ze ne kelum ki, anui chi kam mi kebe ki, pulangbe ki. Dage tat wang kedai de lei. Pau ziegene, tingna tew ze, daram tâtewbe ze, hingde pe wangbe ze, mâchi kiak ge, zai, mi gu mari ge, hedui zuaibe gum ze, zai, anui nzei dege, tak tew ai kedai gum ze, tingna ze du tew ra kanangbe ziegene tat wang kedai de lei. Daze kegiebe, kepuabe rasam za ge, sa gai dime ne, anui gu chairman pau ne, zaine Kulpi Hangkiapeu ne, anui gu samrang, zaine, tew ze tat tibe benai, wang rai rabe gu, zai anui dage, kanangbe ramme pelane rang kelak tew da, zai pei dibe gene penui gu message, anui dage rang kuaibe ramme pelane rang ai da, anui ngking gu da, chize hingde da, anui tew ra rang aibe leine tew ra kanang da, hingde de mak di zai na, anui, keneibe, message kum dai ze ge peranchi bam se du, Tingwang dagene mak di zai na, kengambe, keduibe puipeu chang la lei seu ze, aimena nchi de. Pe ki sau, ngau na du sau, zai peram sau, ze, zam du nsi ra tat tat ze. Penui te kam kenam dau ma, penui pi ching chu sui ma, keteu keneu tew ma, ze, Aige anui du si ra hangge wangchang ze bambe. Zai, pechai suime, heleu hangme, paileu peihang tewme. Zai anui, aige penui wang ra hangge hegui ze, keluame, hegui kuâ bamme, heimena, i ze hedau lube ziegene, anui peu Tingwang hingnam ne ngau lu de lei. Kedeirei ga du lei be anui chî ’nsi de lei. Pakenabe, Tingwang ziemmena chu ’nggia zube ne peluigum ze ’ndam gai lei. ’Ndam gai lei be anui ’nda kechîng raha gene du chî de lei. Chi runne mak ze ’nggia zube ne ziemmena chu pa hingde pei gai lei. Pei gai lei, pei gai lei pa hingde ze pe dage wangchang dai rabe ’mpui pei gai chi lei be du anui pei gai di lu ne pei gai lei. Pa chungbe. Acheu zene Tingwang dage wangchang dai rabe ’mpui ze ’ngkau lau zene a. Pehiabe ’mpui leine, sau ning ze kibe ’mpui, kibe ’mpui suibe du rang lei. Mimi ge du kibe ’mpui sui gu lei me a. Kanzi de. O kanzi be be lei de. Chide kai kangga mei, kangga mak mei. Chide du, miki ge haimena ra ka miki ge bam kam ra. Zai, anei pui, haipui ga din ne me, ania hingde ’nri pa kaipui me du miki ge da kam ra hangge. Zai, haipau za nang me, apau ramme, kai mei, kai mak mei, kai mak me bam zai du, ani, kai kam ra hangge. Aide du rang ze si lau ze anui gu patron pau ne, anui du rang ai kakdai da pakenabe ge. Kakechumbe ge, kakellumbe, ’ndeu ge tew ze, tewchi mak lu lei ze anui gu, anui kiang kai ni zai ze, si ze kakellumbe ’ndeu ge, tewne rang ai da. Anui kakellumbe, paiki ge kellum du, kellum ki kellum du, kellum ki du rang da. Anui mâ tewbe merua leine, pung lu ze kellum mak ra lei, kacheube. Anui pui ne rang ai diakbe sam. Anui du, mada rume ne, hingde pau chingme ne. Rang da, aide anui. Nabime ramme chî sa mak lei bam da. Chuna rehei, kename hang dai ra, me misongga bam ziegene. Tat ra wang ra chang dibe ziegene. Anui pa lak gu lak gu ge daube lei, anui dage tat dau ra ma ku ziegene. Leisi kedeibe chuna machi ningching education rehei chang dibe ziegene. Pa ne tew ra hangge, pedeu ze bam dibe ge tingna ze lua mai ge lei ze, kelumki captain rang da, kanang kezume hangge, tat ra hangge, ’nzung ra pat rabe mui ki lamui zai, nang kezume kellum mai lu ze mui diki ne tat rabe lamui, tat lu zai, tat ra chaine du, tingkume peram gu, ra, paibeu kelua deime je, pau chang ai lu ze, a gu office duty mei zaine, i school, a gu exam la lei mei, pa hangge exam hang chaine du pa kellumbe ne i ’ntew, zaine pa, kedabe ta, tew ra hangge, pa ne keneibe tew ra chaine du, zai pe kangme je, pa, pe sam zei hang, zai, pa ne tatmei tew hangbe ge, hereu tewneu me ra hangge du, pe dage neu lu di zai na, pe dage kangambe lei, seube ze, zalo mai ge lei ze, tat ze wangbe zai ge lei, anui, chingma tew tat lamui kane ra, hena hei ramme, zalo ge lei ze, miki sau ze, mipuipeu sau ze, tatpat dega, zalo tingna lei tew ma, zalo, tingmei ge lei chî ma ze bam ze, namai gum ze, tingmei yibe keringbe mai, namai tingnai mipui zi da, zai zalo tingmei, kezalo pui mai ze du, anui gu keringbe, reibe mai de lei. Chuna rakame hangge North Cachar Hills Autonomous Council gene du hegangi gu holiday pei ze ni te la de lei. Chirunne mak ze state central gene du hegangi holiday kiebe kie ze lamui de lei. Lei ze peleine du sa sa kam lak ka. Nga cheu ze michui, michui, michui ze sa ra hangge tew ne. Mai hingde paume, pa hingde pau dau de ze, na ranipui lungkeube gene ranipui kechaibe pa du chi kan hingde du pau mak lei. Kalu lei pechu lei ze, association gene, office gene nang heleu rau ze, cheu ze tew ra de lei be dadege, penui du ze, office gene lang aibe, sui tew bau ne nang pe subject tew ra, pe subject tew ra, ngaibe zangme tew da nung, azang lei le, peleine ze, hingde pau lei lu ze, ma chu ma tingtieng ka ramme rang lu ta da zi, ma lu mi keu sa su ma, chi cheu ra mak ka. Ning dau ta dibe, tewwang sang lakbe. Ning dau ta dibe sa ngkia da ne, tewwang sang lakbe, sam kereu sa ge kekat. Mekeu kachibe sa le, chide pelane da. Hai, lei lei na kam, lei na, ai, ka kuni ga ge na ki, pe tu ma na ki. Makchai hemuime kacheu lei. Hemui tewme â keringbe ting ge du hereu zai chaikeube, chaikeube mai zaine du pa mimi ge du hemui tew gai lakme â ziemmena dage zai Tingwang dage pe mau kie lau. Samking Tingwang dage hepkau lei. Zai pelui lung kibe mpui ge heli wang dai ra peube du rangkau lei. Tat time zai tewmakme tei tew kam ra. Tewzaine, teize hetei ne, hui ne tei dau mak ra hangge rie gu ne lau. Ze anui hepiau, acheu du ga, ai tingzeime teibe tusi. Chipau de du, herare tingkai kesiabe wangme leine ka'nggi kau lei. Daze anui kakellum bam ka'nchibe kai ge du, anui tingkai kesiabe dang ra hangge, chi du. Teize chang lubui tane peiling ra hangge ai du rang ai lau ze. Ai du rang ai sui da. Zai. Akame ki, sangne ge. Aipau za nang mi nai, haipui ga di mi me, mi ki kelang sangne ge pei bam kam ra lei. Kau lau na, anui Christian mi ki ge tat ze, ngau ai be lau du. Isua me kai bambe ze, mi ngeu lei. Anui du Rakame du, Rakame puipeu chang lube luigum ze. Meramme gu kai ze nane ki ge, hingde nri pat kaibe peu, hingde nri pat kaibe pui. Ne ki tingna, lu pat kaibe pui me, ga dezai na merampeu. Christian peu ne kia mangme lau du, mi ngeu du ga. Meramme gu gap kai ne ki ge photo ne dari, mamai bei ga. Oh, azang a ra du num tew ku da. Azang a lungsang kai ku da, mi sama mang lei ga, a gum ra du wangchang ku lei, mi ngeu lei, pe ziege zene, ne ki, Rakame du, aipau za nang mi. Namai anui Zeliangrong Heraka Association Assam ne, hingde pau ramme bau, chu lang ai ze bam leu su du. Daze, aige tew ngam lume, aige sak nding lume ze, tingna, kebabe lua, tatchi ramme bau lau da, zai, aige tew ngam lume, aige sak kai lume ze, anui pui ne rang ze, aname nung bau, rehi pei gene hap kai su lau ze, rang da, namai rehei ge, Ranipui, haipui za, haipau za nang na haipui Rani ga de lu gu, samrang benai hingde ne, kedeiperei zuangbe ge, kedeiperei, kegui ze nsa ze wangbe ge, anai ki ze, chuna rehi pa la de lei, hangchang zi gu de lei, zai hangchangbe mai, hangchang mak pe luage, kesau bam ge zene, hang, anui bi kim tip kai ram suagene, anui hap ze, zai mipum, mei ze pum pung lak ze, deiperei gu ge ncha ze, meramme sam lie chi lak ze, kelik tat time du mi sung ga bam lei. Sedu namai rehei ane, anui gu ngeu hangchang ra hangge, anui lei mak ra, zai. Ngiu tewchibe ziegene, mai ze du lei ze, anui Nagame se kibe de, peisau kim ram ne ra Tingwang, na ki Zeliangrong Heraka gu ze, nsi ra hangge peikeu ze bam lei cheu lei. Pau ziegene hezie du pei lei lang ze, Zentiluampeu, na chilin gu lei da. Zentiluampeu du ze peibe ze, na ki du nsi rang sau kai ka lei da. Kane nsi ai mak ta lau da. Zai pau chang ge, kechîngme ne sa ze, Ngeilung du du pei lei che lei. Ngeilung ze, Heleu ne tew lu lu da, ching ramme, ching ga leu chi ramme, pa luam lei da, pa luam peu de lei ze, anui Zeliangrong gu nsi ra hang, anui Zeliangrongme hezaibe, guatewbe, ibe ziegene, pa luam peu du lei ze lang ling lei da, pau chang gariamang du lei kadebe lei ze, Mentaluame, gariamang ze, Mentaluam peu du ze pei da lei da, zai pau chang, haipau zat nang du pei dai, kane peime ramme dibe ziegene, penui lung di dibe ne, penui dage rezie peibe, mâ ta leine ra rezie peibe gene, penui pi ba, penui du bua mei, niu tew mei be gene, penui keseu la penui ta leine peimi dibe dene prai kua di ze, hemau mak leu lei ze, kake ra dage, sang la rangge nguatun ra, rezie lei wang ma lau lei da, pau ziegene, haipau zat nang lei ze, ting kedui ze, sa dei da, pau chang, haipui rani pui du na kai lei bei ze, hingde ki leine peikeu ze bam de lei. Chi peikeu ze bam gu du, namai, perunne si rabe ziegene, mai, Zeliangrong gu nsi ra hangge, tarik 5 January keu, kum 1974 kum nung tangkam misum pui na ku lei da, chigene, hingde le, pempa ra hang ze, anui pui ne, Zeliangrong bala du, kuibe ze, samram du chama, Nagaland chama, kalbi ti ne chigene, kui ze hingde ramme pei chi lei. Pau de sa de, nangnui hingde pau mak, zene rasam pau mak kane, Zeliangrong pungdi, pungsa ze, Zeliangrongme, hingde de pungdi, pungsa ra mak lei, be ziegene, hingde pau du kai chi lei ze lei. Chi kaibe de du, di perei zimname, kekau rasam ra, anui, da Naga mpau lu kam ze, kakat pei dangbe a sa te ze pau ting a si nang, haipau, anui pau nang puing ne di ne, ramba bei ze, agum nggi ge ta ramba ramme bei lau da, pau chang, ramme de su lu, anui kakat tu, mi kak, tebei kak ze deibe ziegene, zai kakat tu helung tela mak, kakat tu kaheluabe ga, be ziegene, penui kak ze deu sang dei ze bam lau dei. Adu chine, pau ndui chang zene, mi pau ramme, na aie, mi pai ma la da, mi pau ramme, chigene, NC Zeliang benui, NC Zeliang nai Ranipui ne chibe su, pui kam de ngua lu ze, pe bau tew ze gum ze, nangnui hingde pau ra hang, kelang ra chang du lei, nangnui hingde pau ge kelang du lau bi ze, kelang ze chu ze lei. Chige pungchu lei ze samram ge, ai, hangda, lei, President pau ze NC Zeliang kai, lei, ni pau ze na, Talimpeu na chi hum da, Talimpeu de pa Shillong bam di ze, wang mak, lei zu, ka'nchame ne, mai, zima ram sa ze, zima du samsa ra kaibe, zima du takpeu pua ra kaibe ze, zima ne kelang ai mak ka, ra ne nsa ze kelang ai lau lei kacheu lu gum ze, mai ni pau du lei ze, Talimpeu du lei ze, pa wang mak du lei nsa ze, Assam ram gene Talimpeu du lei ze, secretary hang kai bi ze, chine pungchu che lei. Chigum ze reu reu ze, mi paume ze, rua da lu ze, Assam ram gene kanduibe da, kanduibe ze penui office bearer kakelang da, chi ze 1976 da. Kum 1976 kum gu de, ai Assam ram ge takpau ra hang, mai ra kapung di, pungtie ra hang gene, penui ne meeting railang lau da, meeting kelang aibe lei ze, penui pungchube che lau da, Hegalung pau de ze, Assam ram gu region, pau ka regional kacheu da, Assam ram gu chairman peu ze Hegalung pau du kai da, Zingpeu tu ze, Rangkaram peu kai da, chide mi pau ze, zimba cham ze ne, na sa ze, Talimpeu de, tana ta chu chu da pa de. Zimba du, tapu ra pau de, tak chi mak da, chi de, ma chi de cham da, ma chi, chi kau ga da, ziegene, pa ne, pechu kelam chai su ze, tana ta chum pung lu ze, cheu ze reiwang, lei mpaume na Talimpeu ze. Pa ne, organize secretary tew, pau, chirun ma ze rangkâng de lu pa ne tei, rangkâng gu pau ting de rangkâng ha gumbe pa me lim ka de lei de, penui ne pungpat lu, cha rangkâng lu ze penui ne, zam la lu ke ga tew ra leine pa ne treasurer lu tei dai, rangkâng du pa ne rei peu chang, rangkâng bam de rei kum ka leu ze, rangkâng tei rabe peu leu ze, tei ra pau ga, ze kelang ai dai, ni pau Talimpeu ne, Zai Rakam du regional Zeliangrong Heraka kaibe ziegene regional gu de pa ne advisor mâ kaktei peu du tew dai, Assam ram bam de. Acheu ze tana tachum pung za mpau ram na lung wang lei. Zai ai NKK ze, pasang pau lei da, kuni bo du pung pat bo da. Na pai ma ra ge be nu kang ni sa de um ze. Anui gu hera ram zai de. Anui Herakam du Assam ram ge pung ri pat bo, cheu ri bo, anui gu hera de lei. Mai hingde pau bo ze hera sam pau ri bo da, rani pui ra sam, ntua ra. Bam mi pau ga da, anui gu hera ram za pau ze. Na chim ze namai a, hingde pau peu la da, sipai da, da ze de sua, bau da. Miram ne, anui tingna ge, dui zut tew ze, bam di mei, tingna du lei mei, kau tew mai ze mei. Penui bau ne anui sua rai chi pau ze, Herakam ze saklang mei, sua ntua ze penui ne, nggui da bau da. Anui du tingna tew keleu ze la lei, pau ki kelak ge tingna tew keleu ze lei. Ze de sua bau ne rai ze na ze, nggui ze mâ ta leine, penui ntu ra bau da. Azang bau da, rei sipai ra da. Ze rangkâng lam ge sui sa rangkâng lam ga na Raka Seva Trust la da. Pau bau ne tei lu. Zai kelum kia kia bau ze, na kelum ki kia bau ze, kakelum ge tew. Kelum ki ge de tak tew ze ra ki lui ze kelum ki tew le da rang ki lui ze da pau de. Tew makbe, tew wang sa makbe. Zai de anui Rakam bamme, ninglam pau, ninglam lu sama, kapi lu sama, kakum lu sama, ze bam sama, sui ka sam ka leu kat, platform bam kat ge, zai kat ne ta ram ziegene, alam ge, ngui wang de ra kam si da, tew wang lu le sam ke la da, tew wang mak le ze anui de, mi kelo lo ge kechîngme, ra ka'nzai lei cheu mi, kechîngme mâ pie ze lei ze, kelo name namdime chama. Nam cheu mâ si, cheu ra lung dai. Na namdime sang na pei lu mei, zai lu mei, chu chu ra mei de namdime. Sakram mâ pui ge, hingde paume peram ge bam lu, lo de pe mâ, lungkiang kia bam lu lei ze, peram na chîngme kuâ, ka'nzaibe ziegene na, ni pui na, na chîng ga lu pei lu lei ze, zai na za chum, ra na ra chum tei di la lei. Ncham kia na lei mei, chine, Rakam bau, Rakam bau da, nirtan bau lei kezua kadai, acheu nam lei sam kia na da, lei ze. Ai da, ni kapi lam du, lungsiam du la lau da, bau rama meeting du tat ta di ze, ngau du ngau ta di ze la lau da, lu ni, hai na ne lu na da, keda dabe, dam da, lu ma lu ga da, lu du yu ga, aige, mi bau damme ze, kilung ge, du kelum ra bam te leu nang lei, se ze i china confusion kau chi sa ma kau, man tak tew ze, leu kau mei hela ga sui leu, bam te leu lu ze, kelum ma kelum lu da ne, kilung ze, kelum ge, kelum ra bam te leu lu ze, kelum ma du rang lei da, chize i chi se mak ka na ne, ni pau de ze, sam chi ne ni da, chi i chi sa mak lei kau. Ye ma samsa ne, pui ma ka sa chi kau mak ka de. Du, nangnui ma de sui da, anui tewsak ra du mâ du teleu chi da, zina chamme pei lei ne du, tewsak tu anui mâ du teleu chui mak da, nui zei ra bang du mâ du, nui nung wangchang ta lau da, zina ne lei cham da, cham pei lei ne lei anui, masama lam tat ti kam du bam, sama, na pau ra ma lei sui tat ti kam du da, chine, sam du chang pan tew da. Bam na na wang wai lau da, kelo bam na na, du, absent ti kau ga ga lau hem na wang kam da. Du, anui, du to da, ndi pau ne, lungkiang kia ne, chairman, ai na du to da, ai nangnui bau ne, ze wang ze kelo tew lu muk kai di ze, mi sui sang da, ai, ya ma sam sa ze, ze mra du, sa chi kau mak ka de, ana na sa du ze, na du ze. Ge be gi da, tingmui mi kesa de rak ze, e ram gun be lam te a, wang pelem ka ya, mi bum te ne wang pelem ka sui. Penui lungsang, penui lui lung te lia ra wang ka sui. Ga, lam re le da ni ning a da. La na te le da te, tingge da, sai le tingge da. Anui gu guru da, anui puipeu da, anui ra puipeu da. Tingwang du ngau ta de sui, puipeu da Tingwang da, pezat lu gu kachi da Tingwang da, anui ra puipeu kam da. Ndang ka gu le in tem da nu ai chipau ram du, din du ta di kedu, di lu me kelu nzuro. In tem ni da, ana pa za lei ga de da. Hingde pau benai kelum kiang kia ma ma, pau chika zu herui ni kelum du, chi di bine penai nga de pai so mak ka, zam gu address tu la da, pichup tu pei gu, ai peichup tu tew gu, peichup kane ma nga choli du, anui pei kam ma de, ze youth lam ne anui du chang a ku da. Ne de lam rong ra ka youth ma gu, generation gu gari kena, youth gu gari lu lu dena. Da, interpret ze, kilung wane ne tika ka lu lu kiam, kilung bam da lu le ze, lu ne re bam ma ze si da. Lu pei ngam ra ne pei ra ne niang na ma da. Anui kanung du lung chi ma bam bam chi ma bam me, deu le nang nung da, le nang nung le, anui nung le ze niang le i ra ra da. Nung kum bam, ka kum me ra me le ze niang le ki, ki da, ra da. Ki du da, i da ze pei ze. Nang ne che ni du, te do, te ni te do la, do, te do la, ni du nga be ni si sa na. Pei chang chang du pei ze. Pei ni pei Tingwang ne che bi be pei de, pei ze wang nga de ra bang ge. Ne, ne da, pei ze, nang ne i ra, ra ra ni lu mai ka du, i ngau le nang ne da me, i ngau le na, ani ang de i ra ra ta ma ka te lung ra ta bu se, ka le na lu pi chang bi ra de. Te su ra da, ni ya. Ni ne wang le ni ma ka te wang, wang tang di zu mai, bi ze su sa da. Le i ne ka ai pau na, che ne sa, sa mo sa me kam di be, la zai ne pe, ni pe Tingwang ne lu da, ze nang ne lu da, na lu pi. Keluar deh.